Siin me siis oleme, Laitse Ulm 9, puudu maavõtmisprojekt. Nagu näete, siin kasvab siis kuus kohe maja nurga juures ja sellel on oma... No, võtsime sellise siit maja kõrvalt juba maha ja see sama pakk seal. Ja selle pealt siis ta on 18 meetrit kuskil, nii et jah. Ja see majale hästi lähedal ja raskuskese on siin natukene süüke nii ta on, nagu tundub, nagu oleks majast välja minev, aga mine sa tea, läheb edasi. Okei, see on puu number 1. Puu number 1, eks ja? Nii, ja siin seisab puu number 2. Kohe ka 6, see on peen ja mõeks ta ole, see võibolla on ainult 16 meetrit kõrge. Nii, ja siis siin on veel kolmas. Kuusk ja see on ka oma jurrakas. See on siis 18 ka, kus 18 meetrit. 15-20 on need kõik kolm puud. Ja need tuleb siis nagu maha võtta siin. Maja lähedab. Ma korraks käin siin katusel ka ära, siis näitan, et kuidas need katuselt näha. Need katus on siin kohe. Ja katus on uus ja hea, 2 aastat vana, et seda... Siia nagu ei tahaks, et ükski puu kukub peale. No nii, hakkame vista. Puu number 1. Siida siis jääb, jah. Siit saab katuset isegi üles ronida, et siin on... Kas ta on meeter vahet? Pool meetrit ongi. Saab ära, jah, näe. Siin saab üles ronida, kui on vaja. Nii, siis on puu number 2, eks ju. See on natuke raskem. See on oksi pole. Nüüd pets saapad peab olema. Nii. Eks ja? Ja siis on puu number 3. Ja puu number 3 on ka siia, vaatab siia poole kõik. Inimesed kasvavad ja need oleks siis 3. Vaja hinna pakkumis sellele saada ja vaja siis tööga ära teha siis. Ja see oli kõik selleks korraks.